En este video tutorial aprenderás a realizar una falda de nesgas como esta. Abajo en la caja de descripción te dejo el link para que descargues el patrón totalmente gratis. Dobla por esta línea, haz coincidir las flechas y las letras, pega con cinta adhesiva y recorta por la talla deseada. Dobla la tela por la mitad con el derecho de tela hacia adentro. Coloca este borde del patrón con el doblez de tela. Alfilera y recorta siguiendo el borde del patrón. Vuelve a doblar la tela por la mitad con el derecho de tela hacia adentro. Vuelve a colocar este borde con el doblez de tela y para ahorrar tela dale la vuelta al patrón. Alfilera y recorta siguiendo el borde del patrón. De esta manera nos salen dos piezas, una para adelante y otra para el posterior. Dobla la tela por la mitad con el derecho de tela hacia adentro. Coloca la nesga del costado, alfilera y recorta siguiendo el borde del patrón. Realiza piquete de costado y vuelve a colocar el mismo patrón para cortar las piezas del posterior y vuelve a recortar por el borde del patrón. Vuelve a doblar la tela por la mitad y coloca el patrón de la pretina con el doblez de tela. Alfilera y recorta siguiendo el borde del patrón. Como necesitamos para la parte posterior, vuelve a realizar el mismo procedimiento. Ubica la pieza central con el derecho de tela hacia arriba. Ahora las piezas de los costados, ubica los piquetes. Abre las piezas dejando una a cada lado y dejando los piquetes hacia afuera. Sube esta pieza encima de esta. Y ahora esta pieza encima de esta. Y vas a coser a 1 centímetro a cada lado. Realiza este mismo procedimiento para las nesgas de la parte posterior. Ahora perfila la costura en la fileteadora o en zigzag. Teniendo ya las costuras fileteadas, ahora vas a filetear por el costado, por el dobladillo y por este costado. Ese procedimiento se realiza en ambas partes, tanto para el delantero como en el posterior. Ubica una de las piezas con el derecho hacia arriba y coloca la otra encima.
Marca 2 centímetros de costura por el costado derecho y vas a coser por toda la marcación de la tiza. Ubica la máquina en la puntada más larga y cose por encima de la tiza sin rematar. Abre la falda por este costado y pasa la plancha para abrir costuras. Como aquí en este costado se realizó una costura larga y sin rematar, ahora la vas a descoser. Coloca una de las piezas con el derecho de tela hacia arriba y con la marcación de la plancha hacia la izquierda. Baja la cremallera, gírala y a partir del carro mide hacia arriba 16 centímetros. Coloca el pie para pegar cremallera invisible. Coloca la marcación que se hizo en la cremallera con el borde de la cintura, remata y coloca los dientes de la cremallera con la marcación de la plancha. Vas acomodando y vas cosiendo y con los dedos vas abriendo un poco la cremallera. Cuando llegues a este punto, remata, recorta los hilos bien pequeños para que no se atasquen en la cremallera. Cierra la cremallera, gira la falda, voltea la cremallera hacia el revés y también la costura. Coloca la otra pieza encima, dejando el derecho de tela hacia adentro. Alinea las dos piezas. Sube la cremallera. Y alfilera el borde cogiendo la cremallera y el margen de costura nomás, tanto arriba como en la parte de abajo. Abre la cremallera y ahora vas a coser en este lado. Pasa esta pieza al otro lado. La idea es que los dientes de la cremallera se vayan con la marca de la plancha. Tienes que ir abriendo un poco la cremallera. Cuando llegues al carro, remata y recorta los hilos muy pequeñitos para que no se atasquen con la cremallera. Coloca una pieza encima de la otra. Ahora vas a coserlo más cerca a la costura. Coloca el pie para pegar cremallera. Aparta la letilla de la cremallera sobrante y cose por toda la marcación de la plancha. Ahora, en el otro costado, marca 2 centímetros de costura y vas a coser por toda esta marcación. Ahora, abre costuras con la plancha por este costado. Ubica una de las piezas de la pretina con el derecho de tela hacia arriba y coloca la otra encima. Marca 2 centímetros por el costado izquierdo.
y cose por toda la marcación. Ahora abre por este costado y pasa la plancha para abrir costura. Ahora vas a filetear por toda la parte de abajo de la pretina. Coloca la pretina con el filete hacia abajo. Ubica derecho con derecho y cose por el costado. Realiza el mismo procedimiento en el otro lado. Recorta el sobrante de la cremallera en ambos lados y cose a 1 centímetro por la cintura. Cuando llegues al costado, haz coincidir costuras. Recorta un poco en las puntas y voltea la pretina. Realiza este mismo paso en el otro lado. Realiza pespunte al ancho del pie por toda la cintura. Ahora sube dobladillo, mide 2 centímetros, remata, vuelve a medir 2 centímetros y cose por toda la mitad del filete. Y así hasta terminar.